Hola, mi nombre es Dayana Yaselga, estudiante de enfermería. En este video demostraremos la valoración física del tórax, aplicando las tres técnicas principales que son la inspección, palpación y auscultación. Este video tiene como objetivo evaluar la función pulmonar y detectar signos tempranos de enfermedades respiratorias. Al inicio de nuestra valoración, como primer paso tenemos la técnica de inspección, que consiste en observar cuidadosamente el tórax de nuestro paciente. Colocamos a nuestro paciente sentado o en posición semipobre con el tórax descubierto. Observamos forma y simetría del tórax. Valoro el tórax si es simétrico, si hay deformidades o cicatrices o retracciones. También es importante observar movimientos respiratorios. Observo la frecuencia, el ritmo y la amplitud de la respiración. Ambos hemitórax deben observarse de forma igual. También evalúo el color de la piel y uso de músculos accesorios. También un uso excesivo de músculos como de cuello o de abdomen pueden indicar dificultad respiratoria. En este punto tenemos lo que es la palpación. En la palpación nos permite evaluar la sensibilidad, temperatura y la expansión torácica. Para evaluar la expansión torácica, coloco mis manos a la altura de las bases pulmonares para observar la expansión torácica. De esta manera, pedimos al paciente que inspire profundamente. Inspire, por favor. Deben expandirse ambos lados por igual. Una expansión simétrica puede indicar neumonía o derrame pleural. Con mi paciente vamos a evaluar lo que es el fremito bucal táctil. Apoyo las manos y pido al paciente decir 33, haciendo presión en esta zona de acá. Por favor, vaya diciendo 33. 33. Nuevamente. 33. Nuevamente. 33. Siento la vibración de la voz transmitida por el pulmón. Una vibración aumentada disminuida puede indicar una alteración pulmonar. Bueno, vamos a realizar el procedimiento de la auscultación. Este consiste en escuchar los sonidos del cuerpo, principalmente de pulmón, corazón y abdomen. Aórtico, segundo espacio intercostal con borde paraesternal derecho. Escuchamos de esta manera. Pulmonar, segundo espacio intercostal con borde posterior izquierdo. Aórtico accesorio, tercer espacio intercostal con borde paraesternal izquierdo. Tricúspide, cuarto